buat slime modal 2000 dong. 2000 guys. Let's go. Karena seorang Jennifer tidak pernah menolak tantangan, jadi langsung aja kita coba. Nah, di sini aku nemu kit buat bikin cloudy slime gitu guys. Langsung aja kita beli. 3 cukup nggak ya? Kayaknya nggak deh. Oke, tambah satu lagi. Semua aja deh. Oke, langsung aja kita bayar. Aduh, kayaknya nggak cukup guys. Kan uang aku cuma 2000 ya. Oke, tinggal minta uang ke mami. Karena menurutku uangnya kurang, aku minta tambah lagi deh. Oke guys, cukup. Oke guys, sampai rumah langsung aja kita buat. Pertama tuangin lemnya ke dalam mangkok. Kalian gak usah takut gagal guys, karena ini udah pasti yakin berhasil. Di sini aku campur pakai yang warna pinknya juga. Dan jangan lupa taruh bubuk saljunya juga. Abis itu lanjut kita aduk-aduk. Dan ternyata warnanya berubah jadi coklat guys, aneh banget. Kalau kira-kira slime-nya udah tercampur rata, sekarang waktunya kita masukin slime egg-nya. Tuanginnya tuh pelan-pelan terus dikit-dikit dulu ya guys. Abis itu kalian lanjut aduk sampai teksturnya tuh berubah jadi slime gini. Terus si bubuk saljunya tuh bakal ngembang juga guys. Oke guys, lanjut part 2. Tadi tuh kan gue lagi jalan-jalan tuh di mall. Terus gue nemu 2 ini lucu banget. Kita beli kali ya. Bisa mas, ini dijual nggak? Oh udah. Aku mau satu deh. Gitu. Enggak yang ini. Aku mau yang ini satu. Oke. Yang ini. Iya. Udah belum ya mas? Ini mbak semuanya berkas-berkasnya. Oke. Sudah baca nih. Oke. Oh iya ini. Nggak di packing mas. Dan akhirnya aku dapat juga. Btw papinya lucu banget gak sih? Dan dia ini corgi jenis cewek guys. Kira-kira bagusnya kita kasih nama apa ya? Oke lah guys, untuk nextnya aku bakal buat vlog belanja-belanja untuk si papi. Ini beberapa potongan video untuk part 2. Jangan lupa ditonton, bye-bye. I'm trying my best. Let's go. I'm trying my best to be okay. I'm trying my best, but every day it's so hard. And I'm holding my breath. I'm holding my breath till I can say all of the words I wanna say from my. Grocery shopping dan beres-beres belanjaan with Jajan Check. Let's go. Karena aku nggak sempet buat video di supermarket, jadi aku bakal buat video beres-beres sambil cerita-cerita kali ya. Jadi di box ini tuh isinya mie instan yang bakal aku masak kalau misalnya aku lagi mager masak yang ribet-ribet. Dan aku nggak beli terlalu banyak karena ya ngapain gitu, ntar juga palingan aku beli makan. Lanjut ini ke box tepung-tepungan dan beberapa bumbu racik juga. Lanjut ke box isi tofu sama sosis. Ini box mie sama tepungnya aku masukin dulu ke dalam lemari. Lanjut masukin box tofu sama sayur-sayuran ke dalam kulkas. By the way itu aku beli anggur juga guys. Sekarang kita rapiin bagian minumannya. Di sini aku beli minum sama snacknya tuh dikit aja karena ya aku sendiri gitu, ngapain banyak-banyak. Dan sebenarnya juga aku nggak suka nyemil snack-snack ataupun coklat-coklatan gitu. Cuma aku hobi aja ngeliat kulkas aku penuh sama minuman ataupun snack. Kayak enak aja gitu loh dilihat. Padahal nggak tahu nih siapa yang mau makan. Dan karena menurut aku belanjaannya kurang, jadi besok aku bakal lanjut belanja di supermarket yang berbeda. Ditunggu part 2-nya. Ada yang bisa tebak nggak nih hari ini aku mau masak apa? Pertama aku buka dulu dari bungkusnya, terus lanjut aku potong-potong. Ini aku potong-potong jadi 8 bagian. Terus habis dipotong-potong barulah aku masukin ke dalam panci untuk siap dimasak. Gak deh guys, bercanda-bercanda ini bukan buat dimasak ya. Tapi tadi aku potong-potong biar pemakaiannya tuh lebih hemat terus higienis gitu guys. Buat kalian yang bingung, sebenarnya ini tuh sabun dari FU guys. Aku udah sering banget nge-review ini karena emang sebagus itu buat nyerahin sama ngelembapin kulit aku. Apalagi waktu aku di Bali nih, kulitnya bener-bener kayak kusam gitu loh guys, karena kena matahari terus kan. Makanya tiap mandi tuh aku selalu pakai sabun dari FU ini. Selain buat nyerahin sama ngelembapin, dia juga bagus banget buat jerawat punggung guys. Dan kalian gak usah takut karena ini udah Bepom, plus ini harganya cuma 20 ribuan. Aku tantang kajian 24 jam makan es krim doang. Suka nih aku sama tantangan-tantangan kayak gini. Langsung aja kita coba, let's go. Oke guys, untuk sarapannya aku langsung turun ke bawah buat beli es krim. Karena di kamarku tuh lagi nggak ada kulkas guys, soalnya lagi di servis. Kayak kan jatuh. Oke guys, lanjut siangnya kita cari es krim di mall. Yang pertama aku datengin ini Cold Stone. Dan di sini es krimnya aku pilih rasa kopi dan toppingnya tuh Oreo gitu guys. Langsung aja kita coba. Dari aku ini es krimnya 7,5, soalnya ini kemanisan di aku guys. Tapi tetap habis kok guys. Oke lanjut. Nextnya aku ke Dairy Queen dan aku pesen yang deep cone. Nah sambil nungguin makanan biasanya tuh aku sambil dengerin lagu guys. Dan aku tuh selalu dengerin lagu di Reso pakai fitur daily mixnya karena lagu-lagu yang muncul tuh sesuai dengan mood aku terus. Cobain deh. Akhirnya es krimku jadi juga. Dan gak tahu kenapa menurut aku tuh coklat di es krim cone kayak gini tuh lebih enak daripada Silver, Cadbury,
sama coklat batang lainnya gitu. Ada yang sama gak sih? Atau aku doang? Oke lah guys, lanjut. Ini aku nemu Baskin Robbins, tapi sayang es krimnya kosong. Akhirnya aku mutusin buat ke Gyukaku buat makan es krimnya. Gak tau kenapa, tapi es krim di sini tuh nagih banget gitu, woy. Kadang tuh aku bingung kenapa orang-orang pada suka pudingnya gitu, bukan es krimnya. Padahal pudingnya tuh gak enak. Akhirnya habis makan es krim di Gyukaku, aku nemu booth es krim lagi gitu guys di dalam supermarket. Terus aku beli yang unicorn sama yang alpaka. Yang punya aku ini rasa cookies and cream, dan sekarang aku lagi mau barter sama Cameron karena aku mau cobain yang coklatnya juga. Gak berhenti sampai situ, pulangnya aku beli McFlurry di McD lagi. Oke lah guys, sekarang waktunya kalian tebak berapa uang yang aku keluarin untuk beli es krim di hari ini. Yang bener bakal aku kirimin 1 ember es krim. Masakin makanan untuk orang special check. Let's go. Kalau kalian udah nonton videoku sebelumnya, kalian pasti tahu lah ya siapa orangnya. Nah, aku masak pakai Philips rice cooker ini lebih praktis karena dengan sistem pemanas smart 3D serta lapisan baku hanseki untuk daya tahan panci yang lebih lama. Jadi aku nggak perlu repot-repot lagi. Mood apapun masak tinggal cemplung. By the way, untuk menu hari ini aku mau masak sup carrot. Ini baru pertama kali sih aku masak sup carrot, tapi ya semoga aja enak lah ya. Abis aku cemplungin bahan utamanya ke dalam, lanjut aku aduk-aduk bentar sebelum nanti aku mau masukin jamur sama garam, lada, tepung maizena, dan juga susu. By the way, aku seneng banget masak pakai Philips rice cooker HD 4515 soalnya dia nggak ninggalin bau di ruangan maupun di baju. Jadi aku bisa kreasi masakan hanya dalam satu pot ini. Tinggal cemplung dalam sekali tekan. Warnanya juga lucu-lucu guys, ada yang warna pink, abu-abu, sama hijau. By the way, ini sup carrot aku udah jadi guys. By the way, kalian udah tebak belum ini mau dikasih ke siapa? Ayo tebak. Sekarang sup carrotnya udah di plating, tinggal kita kasih. Ya, kita samperin dulu orangnya dan tada! Ini orangnya guys, sekarang langsung aja kita coba. Sumpah gue agak shock sih, soalnya ini pertama kali gue masak sup carrot dan katanya dia enak. Sumpah sih ini enak banget. Pokoknya mood apapun masak tinggal cemplung. Eksperimen bikin food hacks check. Ini beneran enak banget sampai aku nggak inget udah ngabisin berapa bungkus. Sumpah enak banget, nggak bisa berhenti makannya. Sekarang langsung aja aku tunjukin cara buatnya. Jadi ini konsepnya tuh kayak cemilan yang di mall-mall biasa kita beli itu guys. Dan Crazy ini tuh kalian bisa dapetin di Family Mart, Lawson, atau Circle K ya. Nah, dan terus cara buatnya kalian tinggal masukin bubuk nori. Abis kalian tuangin bubuk nori, baru kalian masukin bubuk cabe. Terus ya udah deh, tinggal kalian shake aja. Pokoknya kalian shake sampai dia merata gitu ya guys. Lihat deh guys, ini bener-bener menggoda banget. Dan wanginya tuh enak banget. Bukan wanginya doang yang enak, rasanya juga enak banget. Fix ini bakal jadi temen nyemil aku buat ngedit video sih. By the way, karena di kulkas aku ada jeruk nipis, aku mau coba buat campurin jeruk nipis juga. Penampakannya aja udah menggoda banget guys. Sekarang waktunya kita cobain. Dan ternyata enaknya jadi double guys. Fix banget, kalian wajib cobain food hacks dari aku. Karena buat Crazy Shake ini tuh gampang banget. Yang udah coba boleh komen ya. Bye. Nyusul ya. Oke. Bener ya. Iya. Aku tantang Kak Jen 24 jam makan makanan militer. Maksud kalian tuh yang kayak gini guys? Langsung aja kita coba, let's go. Jadi di sini makanan militernya tuh udah sepaket gitu guys. Dan makanannya tuh kayak harus dimasak sendiri lagi gitu. Demi apapun, tapi ini seru banget. Dan yang pertama ini aku makan nasi ayam panggangnya. Tapi ini ayamnya tuh kayak masih keras gitu guys. Aku nggak tahu aku yang salah masak atau gimana, tapi ya lumayan sih. Lanjut, sekarang aku mau minum. Di sini tuh kayak ada saset bubuk gitu guys. Awalnya aku kira coklat tapi ternyata kopi. Dan ini tinggal diseduh aja sih guys, kayak minuman pada umumnya. Rasanya tuh ya kayak kopi. Habis minum aku mau lanjut makan makanan padat. Ini tuh rasanya kayak tutti frutti gitu guys. Habis makan itu aku lanjut makan biskuitnya, tapi jujur ini keras banget boy. Sekarang aku mau lanjut buat masak makan siang aku. Sambil nunggu makanan aku matang, biasanya aku sambil dengerin lagu di Reso guys. Aku selalu pakai fitur daily mixnya karena setiap lagu yang muncul tuh sesuai dengan mood aku banget. Kalian cobain deh. Oke guys, dan sekarang akhirnya makanan aku udah jadi. Jujur aja yang sapi lada hitam ini lebih enak daripada yang pertama tadi. Dagingnya tuh bener-bener enak banget guys. Dan untuk makan malamnya di sini aku makan ayam teriyaki gitu guys. Dan menurut aku rasa makanannya tuh kayak hampir sama gitu loh. Kayak ada bumbu yang bikin rasanya tuh hampir sama semua. Next apa lagi? Hey, nyusul ya. Oke. Bener ya. Iya. Janji dulu. Oh, amat dekat tuh. Enak toh? Apa?
Enak nggak? Enak. All my friends are toxic, boy.